Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Nagaland laga Faith in Action Martial Arts Academy pra history banaise, nutun Guinness World Record set kuri kena. India's Got Talent laga set te academy pra etu remarkable feat to July 5, 2023 te accomplish kurise. Popular TV show India's Got Talent Mumbai, India te lua homoi academy pra highest martial arts kick assisted te achieve kurise. Etu khushi khobor te Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra bi tweet kuri kena tai khan ke congratulate aro best wishes dise. Aro Deputy CM Yanthungo Patton aro Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak pra bi team ke tai khan laga achievement opor te congratulate kurise. National Highway 29 tu partial block kuri kena 7 mile Chumukedima via Mhainamtsi pra Kohima jabole rasta diversion kuri na ahia tu etu rasta bishi bi biya hua nimite commuters khan bishi diktar pai ase. Etu alternative diversion rasta tu jaldi banabole public khan appeal kuria ase. Ahibi etu la ground report sabo reporter Donalo de. National Highway 29 Chumukedima pra Kohima ja laga roads tu partially etu block kuri di kena itya yate Lengra rasta te divert kuri kena itya alternate road tu Chumukedima, 7 mile Chumukedima pra ahi kena etu Mhaigam Sokovi pra Mhainamtsi road te itya alternate route tu divert kuri kena itya aha ase. Kintu etu Lengra rasta tu nabana nimite itya public khan bishi inconvenience pai kena rasta choto ase, etu opor te rasta biya hua nimite public khan itya bishi inconvenience pa laga moikhan itya pai ase. Aro alag rasta nathaka nimite etu he lifeline kuri kena itya Chumukedima la rasta pra road diversion tu itya jai ase. National Highway 29 te rasta etu pathor khan, mati khan giri kena block hoise koile, etu la rasta alternative tu di kena ahi thake. This time first time nohoi, tin bar, char bar enika routes te patai thake. Kintu rasta banabole laga tu itya tak bi state government bi ekta step loi kena etu nabanai kena thaka nimite bishi biya hoi na traffic bi bishi jam ase. Hoile bi aji laga traffic updates tu moikhan sa hisab te aji laga traffic tu iman biya tu nohoi, kintu rasta biya hua nimite bishi inconvenience pa laga ase. Etu opor te yate etu rasta stress laga opor te bi moikhan janibole mon thaka karne yate Vihoto busti te ahina ase aro moikhan logote head gaonbura bi ase. To etu overall etu rasta tu hoi 7 mile Chumukedima pra yate Mhainamtsi aha laga stress tu sob manu la rasta ase aro rasta divert kuri dise koile yate sob manu ahina loi. Kintu ekta inconvenience tu itya sob manu bi koi ase rasta nabanai aro etu opor te choto ase. Moikhan ke koi dibi etu rasta stress tu kiman sal nabanai na ase aro kinika maintain kuri kena ahi ase? Acha, etu rasta bana tu 2017 pra banai kena 2020 te hi khotom kurise etu rasta tu. Hole bi etu pache te tu rasta tu sa bi sa nai, aro itya koi nishina, itya Dimapur to Kohima road blockade kura ase. Poila bi yate Kohima to Dimapur rasta bana time te etu rasta hi up down kore. Etu pra ami government ke kobole mon thaka tu, state government logote kobole thaka tu, etu rasta tu khali ekta jati laga nohoi, Zeliang laga bi nohoi, Sema laga bi nohoi, nohole bi kunba laga jati bi nohoi, etu tu whole Nagaland rasta road ase. Etu pra ite poila ami khan sathi khan bi koi dise wala, hole bi ami ite kobole thaka tu, etu rasta tu ase, hole bi choto kuri kena rasta ite tu berabo nore. Ini apna khan ite dekha ase, Kohima road tu tate blockade kuri kena etu chalu ase. Etu rasta tu ite gari duita bi crossing kuribole bi nopare. Aro lana nai, lana tu banabo lage. Aro etu poila 2-3 sal hoise, etu rasta two lane banabo koi kena measurement pura central government pra ahi kena pura measurement loi kena okay kuri kena ami khan laga bi clarification, etu NOC loi kena jai jaise. To etu bi kotha bi nai, etu bi apos to aha nai, etu pra ami state government ke request kura tu, etu rasta tu khali etu itya situation karon nohoi, hole bi aha laga din te bi inika incident tu log kuribole ase. Kohima aro Dimapur laga blockade tu hobole ase, etu pra etu rasta tu already ready kuri kena rakhibo lage etu tu. Etu pra 7 Mile to Maigam, Maigam to Pimla, Pimla to Jacob Vihuto, Khehoi, Mainimtsu, enika ase. Aro etu pra Jalukie, Pering, Marom, etu tok ja ase etu rasta tu. Manipur tok bi ja ase. Etu pra etu rasta tu government tu jaldi take up kuri dibi koi kena ami etu koi ase. Ite ami kotha kura, ami laga back side te ekta turning ase, tate jua sal te New Jalukie manu ekjon, women ekta, ama yate pra accident kuri kena muri jaise. Dead body tu ami khan bosti pra pura arrange kuri kena pathai dise. Etu nishina iman biya biya laga rasta, iman te landslip, landslide aro etu ki ki etu apna khan ite rasta pura verify kurile tu apna khan ekdum chuha rasta nishina ase. Aro ite whole Nagaland capital laga rasta ite hi chalu ase. Etu pra central government tu paila banabo koi nishina state government, central government pra dia nishina paila measurement loi nishina state government bi etu tu take up kuri dibi koi kena, jaldi take up kuri dibi koi kena ami etu kotha kura ase. Aro ami ekta request kuribo koa tu minister, chief minister and tai laga colleagues, minister, cabinet minister kiman ase, ami request kura ase, apna khan etu jaldi etu rasta tu two lane bana dibo koa tu, etu two lane bana dibi, aro ki rasta etu biya ase, etu tu lana tu banabo lage, etu lana tu jaldi bana dibi koi kena etu bi request kura ase. Apna khan ite apna khan government time te apna khan banale mani generation khan tu apna khan tu blessing pabo. Hole bi apna khan ite jana najana nishina no bana kena ini rakhi dile mani aro nasale mani generation ahile etu apna khan ke bi etu tu papi ase koi kena apna khan welta pra apna khan hi papi khabo. Etu pra etu tu whole Naga laga rasta ase. Etu pra Pering to Dimapur ite etu rasta ase aro Jalukie road tu ite etu chalu ha ase, etu Jalukie road ase. Hole bi etu Jalukie ekta district road tu sabi to. Etu Naga man khan etu ekta district ra kinka ase etu sabi. Etu sai kena ami request kura tu Nagaland government tu etu jaldi take up kuri dibi koi kena iman kotha kuri dia ase. Thank you. Thank you. Thank you so much. Itia Vihoto laga, Vihoto busti laga gaonbura pra sob public laga on behalf pra grievances. Sob manu itia alternative route koa tu diversion kuri dia tu itia itu laga rasta he chula ase. Gaonbura pra koi dia nisna itia chuha laga rasta he, chuha laga rasta nisna ase koise. Hoile bi moi itu koi dibo lengra laga rasta. Lengra nisna ase, ekta side phale goile tera hoi jai, enika laga rasta condition te ase. To age te gaonbura pra koi dia nisna 2017 aro 2017 te bana tu 20 te khotom hoise, kintu quality, work quality tu tai gaonbura tu work quality la opor te tu koa nai. Hoile bi work quality alop bhal nohoa nimite aro specially rasta banaile bi drainage system, nala nabanaise koile, itue bisi bhag moikhan pani girise koile rasta tu bia hoi jai. To itya most important road tu, routes tu yate National Highway 29 itu block hoise koile itu laga rasta e sob manu chulai na ahe. Yate Dimapur pra Kohima ja la ekla nohoi, Manipur laga rasta, Manipur te jabole laga rasta bi yate sob loi na itya jai ase. Aro itya public inconvenience laga kotha ekla nohoi kena public service aro itu rasta lobole la bi rasta choto hua opor te itu rasta bia hua nimite itya public khan Vihoto laga gaonbura pra on behalf of public sob manu bi kotha kuribo napare. Kintu yate takhan pra yate busti te bohi kena takhan he dikhi kena gari khan bi kinika aha ja kure takhan he reality tu dikhe. Ja aha kure moikhan bi sob manu jane. Kintu government laga ekta positive response, ekta quick action. Aji this week ekla nohoi, ahibole din te bi National Highway 29 ketia itu block hobo, itu tu guarantee nai, aro eneka block hoise koile itu hi chulabole ase. Future nimite, itya takhan future nimite bi moikhan itu state government bi ekta step loi kena, itu joldi itu rasta laga stretch bi banai dile bishi bhal hobo. two lane banabole laga etu taikhan ahina bi saina jai jaise koise, promise bana la bi, promise kuria la bi jaldi etu kuri dile bishi bhal hobo. Etia etu Dimapur to etu Wainamchi laga stretch mojote busti manu thaka khan ekla laga etu rasta nohoi. Sob manu all over Nagaland, etia Manipur phale pra bi aha la rasta tu etu sob chulai ase. To future nimite bi ahibole din te bi etia pani giribole la bi, this week pani giribole la bi bishi etia predict kurina ase. To National Highway 29 te ekla nohoi na yate bi rasta choto hua nimite ketiaba mudslide bi jabole thakibo pare. Aro bishi bhag tu kunba rasta part te tu adha rasta bi jai na thaka la bi ase. Hoi, etia emergency nimite PWD department khan tu etia taikhan kinar kinar te bi fill up, mati khan tu etia fill up kurina jai ase. Hoile bi etu tu temporary ase. Permanent solution nimite sob manu convenience nimite etu rasta alternate, only lifeline alternate routes tu etu ase. State government hoile bi ekta public laga grievances, public pra appeal kura laga bi huni dina, moikhan laga sob common purpose, common convenience nimite rasta, etu rasta bi banai dile bishi bhal hobo. Aro state government bi para tak road infrastructure, rasta te focus kuribo koina taikhan bi etu election na age te promise kuri dia laga manifesto tu alop hoile bi kuri dile bishi bhal hobo. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watch for Hornbill TV. July 4 Pagla Pahar laga ghatna pichete manu etia rasta khulibole rukhi thakia homoi NHIDCL laga regional officer AN Singh pra koise rasta khulibole tu pani olop aro giri kena sa pichete hi kobole paribo koise. Rhododendron Hall, Chumukedima te media khan ke kotha kura homoi Singh pra koise dynamite chula tu bon kuri dishe. Kile hoile etu safe nahoi. Nagaland laga jaga alag alag te etia 32 contracts jai ase koina bi janai dishe. Ahibi etu laga details sabo. Subject to the confirmation of additional line from the state government. So we will work in the close cooperation. We are answerable to the state government as well as NHIDCL. So it is the whole stretch or just Pagla Pahar? Pagla Pahar area. The national highway, the PWD national highway had identified 14 hazardous sites We have also identified. Stretch. We have identified 11. How many sites have you? 11 we have been surveyed by the team. All right. And detailed report has been submitted to the headquarter. Okay. It was supposed to be presented yesterday only before the Honorable Minister Gadkari sahab. I don't know what final thing had taken place. But the thing is that after that some decision will be. Because the safety is Yesterday we had a meeting with the Chief Secretary at 9 a.m. yesterday. Yes. So in that meeting we had decided that let's say wait for one more monsoon spell. Okay. So after that only we can give confirmation. We don't want to put the life into danger by just simply opening the road for the public in general. So what? We have gone for drone survey and all, everything. Investigation part, primary investigation part is over from our end. The detailed investigation based on the expert committee visit will be submitted later on. So will the NHIDCL be compensating the victims and the deceased? And that is not the policy of the NHIDCL. We will, in this matter, I think the state government is in a better position to reply. State government has compensated. They have given ex gratia to the deceased as well as to the victims. It depends on the state government only. Yeah. So far, NHIDCL law everywhere in India, we don't have such a compensation policy. The area where it occurred, where the tragedy occurred, it was known to be unstable geologically and naturally. Yes. But the Entire Pagla Pahar. Yeah, but the NHIDCL used dynamite despite opposition from, despite I think, advice from the dynamite issue was Nagaland Pollution Control Board. Yeah, dynamite issue was way back in 20, as per the letter I have received from right now. They have stopped dynamite at that time. Will you use it again if you are to No, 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 no. Dynamite is not advisable. We will sit with the state government to find a safe way out. Now, all guns have been trained on the NHIDCL. Now, were you satisfied with the work of the subcontractors? Subcontractor or the contractor? I mean, the local contractors who took up the construction. Satisfy, going by the present condition, I feel the DPR provisions were not adequate enough to cover the entire height of cutting. Though we have the protection at the toe level, but that is not sufficient for Pagla Pahar region. We need more inputs and technical committee visits to safeguard the, I mean, the fragile nature of the pahar. Right now, what the occurrence happened on 4th, it was because the boulders falling from the top. So we have surveyed the drone through drone also. All the area of vegetation along the Pagla Pahar was surveyed by a drone. We have the inputs reports we have submitted to the ministry. Actually, we work under the ministry, we work as per direction of the ministry only. So let something come from their end only. Simply, we don't believe in the lips and pen policy. We believe in the working at the site. So anybody can write anything. But the thing is that what is feasible at the site, what is workable at the site, what is the provision in the contract, and what is to be done in future to improve that. On those parameters we work. Why is this precaution being taken only now, after all these years, knowing that even you yourself said it was fragile? See, have you seen any report saying that the top of the hill should also be surveyed because of some isolated fallen rocks will fall from the top and damage the vehicle in between? These were not anticipated at all by anybody. Let's be very frank. Not NHIDCL, not even the state government, not even the pollution control, whoever agency here. We are all insisting about the side slope where we have cut. Side slope is reasonably stable even today. And that side slope will not hamper much to the vehicular traffic because it will fall vertically down, energy get crushed at the bottom. So this happened on the other side of the lane, not on the lane. That is there. This is a point of concern are there. We appreciate that. There is no issue about that. We are working on that. We are improving our safety. Box cutting, slope protection mechanism, all these things were being told. Those things cannot happen overnight. Medziphema. I think it's called box cutting and two vertical cliffs, right? I mean, the road going right through. Is it safe enough? There. After January. Yes. I have inquired that. The problem with that, we have written to the DC to provide additional land. We want to demolish the entire structure in between. Whatever you see in vertical cliff, it is to be demolished. The moment land is handed over to us, we will develop the entire zone in such a way that our two lane is deviated from the hill area and we go from between. The entire in between structure, vertical cliff, what we're talking about, is to be cut completely. Remove from the, it is an obstruction. No, it is not safe. It's not safe. I agree. But subject to the availability of land, we will develop the entire. How long will it take if you get the land? Our field office is working with the DC that we will send a proposal. They have sent the proposal, but I think in land acquisition front there is not much progress so far. So I will check it out with the local records. But we intend to cut the entire hill to make the two lanes shifted towards in between so that the foothill is at some distance, safe distance. Okay. Sumi Hoho pra Zunheboto te thaka Sumi Hoho ki pra Tuluni Festival manabole event ekta organize kurishe. Hude Sumi front la organizations aro department laga head khan sob attend kurishe. Etu event te kotha kura homoi Nikheto Jimomi pra koishe, Tuluni do Khabo aro Ajo laga region duita te manai. Kintu tai laga time do pijon thalia laga hisab pra hi manai thakishe. Hoilebi 1966 te Tribal Council pra hodai sal July 7 aro 8 te manabole faisla kurishe. Etu homoi Zunheboto laga DC Rahul Bhanudas Mali aro SP Vishal Chauhan bi kotha kurishe. Sümi Tuluni hipau, aje pipi tsüghi, vek phatsünie, ighi vekeu lo alhon nong kümtsü, kümghatsü peni. I, on behalf of the Sumi Hoho, Sumi community in general, warmly extend our Tuluni greetings to all of you present here. Ina koto shilaki pithave angemu Tuluni ghili ningu ye ithena pini ajeni, ikhilu ajeni, kaghalu ajeni. Kemu shiye timshaye niphurkila kiji aghinkena. Kümtsü kusüpüzü panongu ghi ningu ye kughalana Tuluni ikhilu ajengela. Ithipeni shikehu ena Tuluni ghili kitila ikhonye ne shighi. Kimiyam tsauno phisana panongu pelona ghi itheo penge ghono nyeti. Tuluni ghili ikhonye shi, pine shangemo ne kimiyam tsauno pine shangeo ne nongbila akipini khuveni. As we celebrate Tuluni, in brief, I would like to share the significance of this festival. Therefore, I will read out in brief so that you can grasp the idea as to how we celebrate this Tuluni. Tuluni, a significant and grand festival for the Sumi tribe, traces back its origin to the rich cultural practices of our ancestors. Shito and all his team, Town GB President and all GBs present here, Sumi Totomi, our President, and their entire team, Sumi Totomi Loka, SKK, Zunheboto Chamber of Commerce and Industries President Kekato Moru, eminent citizens Dr. Huska Eptomi and Hoshike Arkha, NDPP President Keoshe, Pastor Huton and Reverend Inaku Sumi. First of all, I would like to express my sincere thanks that for inviting me for this Tuluni greetings, Tuluni festival. And I want to say that Alo, Kiwi, Chala, Pesu, Ani, Petha, Channi. So, Tuluni is the festival of bountiness, and it denotes the season of harvest and environment of peace and love. Sumis are warriors, and this gives them opportunity of window some for peace and love making. So feasts are given among relatives, and generally a festival of happiness happens. So I hope that Zunheboto district will prosper under the guidance of Sumi Hoho, Sumi Kukami Hoho, and all public leaders. And from the behalf of administration, I want to give assurance that we are there for serving Sumis, Sema people here. And happy Tuluni to all of you. Oskim Thiwa. Etia karne imani ase aro sai thakibi Hornbill TV.